Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Di sini saya akan menjelaskan tentang Ciri-ciri burung perkutut lokal yang bagus Atau ciri-ciri perkutut lokal yang bagus Di sini saya akan menjabarkan uh, 20 ciri-ciri burung perkutut lokal yang bagus dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Ambil sisi positifnya, pada sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Dan tak lupa pula saya ucapkan, saya doakan semoga kita semua selalu diberi rahmat dan hidayah, selalu diberi banyak rezeki, selalu diberi kesehatan selalu dan diberi kesuksesan selalu untuk kita semua. Ciri-ciri burung perkutut lokal yang bagus: yang ke satu, ada kepala perkutut itu besar, jadi ke itu kepala burung perkutut itu besar; yang kedua, hidung burung perkutut itu besar; yang ketiga, ukuran tubuh burung perkutut itu besar; yang keempat, pupur abu-abu eh, di kepala itu eh, pekat; yang kelima, paruh burung perkutut panjang dan meruncing yang keenam bola mata uh, Bulu perkutut itu uh, bulat yang ketujuh lingkar garis hitam uh, tegas jadi lorek-loreknya itu lingkar-lingkar hitam garis pekat itu tegas yang ke-8 leher warna abu-abu uh, itu pekat yang ke-9 punggung agak menonjol jadi agak munuk begitu yang ke-10 dada melengkung ke dalam yang ke-11 bulu ekor burung perkutut yang bagus itu panjang yang ke-12 fisik lebih gagah dari burung perkutut yang lainnya yang ke-13 warna kaki burung perkutut lokal eh, itu agak pekat-pekat agak kehitam-hitaman eh, dan yang penting itu warnanya pekat dan eh, tidak cerah seperti itu yang ke-14 cengkeraman kaki kuat yang ke-15 mental burung perkutut yang itu harus uh, fighter atau bandel yang 16 usia cukup uh, untuk burung perkutut. Uh, di atas menginjak remaja dan mendekati burung perkutut tua. Yang ke-17, suara perkutut itu besar. Seperti itu, yang ke-18, leher perkutut itu besar, yang ke-19, kotoran burung perkutut itu padat dan tidak encer. Yang ke-20, perkutut tidak geriabiakan atau tidak gesit. Dan burung perkutut itu Cina. Dan kesimpulannya, saya akan menjabarkan satu persatu dari 1 sampai ke 20 tadi, eh, tentang ciri-ciri burung perkutut lokal yang bagus. Eh, yang ke satu tadi, kepala burung perkutut itu besar. Saya dibanding dengan jenis burung-burung perkutut yang lain, kepala burung perkutut lokal yang cenderung lebih besar, itu adalah bagus. Karena kenapa ukuran kepala yang besar menandakan otaknya atau penampungan otak atau tampungan otak yang di kepala burung perkutut itu uh, juga besar dan pintar seperti itu jadi agak nonong di sebelah belakang seperti itu bisa bila diraba dengan uh, telunjuk atau dengan tangan kita yang kedua ciri-ciri uh, yang kedua adalah hidung burung perkutut itu besar ukuran hidung burung perkutut lokal terlihat besar uh, hal ini menandakan pernapasan burung perkutut ini lebih kuat logikanya pernapasannya kuat, menghirup udaranya kuat dan mampu manggung lebih panjang dan mampu mabung lebih panjang dan mampu menghirup udara untuk memompa udara dari tembolok ke leher ke paruh itu lebih kuat. Dan lokasi hidung terletak di antara bawah mata dan paruh e, seperti itu. Jadi lo lokasi hidung itu di bawah mata dan paruh di atas paruh jadi lebih dekat dengan mata hidungnya seperti itu lubang hidungnya lebih dekat dengan mata dan hidungnya itu seperti kalau merpati itu seperti merpati pos jadi lebih besar lebih nonong seperti itu dan ciri-ciri yang ketiga saya akan menjabarkan juga dengan ukuran tubuh burung berkutut itu lebih besar dan eh, profesional ciri burung berkutut lokal seperti ini memiliki ukuran body bulat dan besar eh, profesional padat berisi tubuh berkutut yang besar menandakan fisik kuat saat tampil eh, di rumah ataupun tampil di arena gantangan entah itu latber, latpres maupun lomba entah itu lomba skala regional maupun lomba skala nasional seperti itu jadi tubuhnya itu profesional seperti buah jantung atau buah eh, apa bunga pisang seperti itu dan ciri-ciri yang keempat adalah pupur abu-abu lebih pekat. Bagian pupur abu-abu di atas paruh melebar hingga bagian atas mata. Ini hanya dicari untuk perkutut lokal yang bagus. Jadi kemungkinan jarang ditemukan di jenis perkutut lain. Pupur tampak berwarna abu-abu bersih dan merata. Jadi pupurnya itu memplek merata seperti itu. Yang kelima, ciri-ciri yang kelima adalah paruh perkutut itu panjang dan meruncing untuk paruh perkutut lokal yang bagus, untuk paruh yang panjang dan meruncing. Biasanya, kalau paruhnya panjang, perkutut ini biasanya rajin bunyi atau rajin manggung. Panjang tipis, ibaratnya seperti itulah rajin manggung. Ini ciri-ciri burung perkutut yang bagus, menandakan dari paruhnya, dan ciri-ciri yang keenam adalah. Bola mata, burung perkutut, bulat, atau e, cerah. Perkutut lokal yang bagus mempunyai bola mata yang bulat, dan sorot mata yang tajam serta terlihat lebar. Karena menandakan burung perkutut sering melihat burung lain atau mangsa dari kejauhan atau e, situasi alam sekitar, jadi e, bola mata itu bulat, e, melotot, agak keluar itu dan cerah seperti itu yang ciri-ciri perkutut lokal yang bagus. Ciri-ciri yang ketujuh adalah ciri-ciri burung perkutut lokal yang bagus adalah lingkar garis hitam tegas. Jadi, di tubuhnya itu ada lingkar atau lurik garis hitam uh, yang lurik-lurik di tubuhnya itu. Bagian lurik atau lingkar garis hitam perkutut lokal yang bagus adalah selalu tampak yang tegas dan jelas. Sebagian perkutut lain kadang ada yang samar-samar, kadang ada juga yang uh, loreknya hitamnya itu tidak pekat seperti itu ciri-ciri yang kedelapan adalah leher warna abu-abu jadi burung perkutut lokal memiliki warna abu-abu e, terang lah istilahnya terang agak semorot di leher dan coraknya melebar jadi abu-abunya itu melebar jadi lebih banyak abu-abunya daripada yang di bagian lehernya itu jadi e, menandakan burung perkutut itu fighter dan e, punya mental seperti itu. Yang kesembilan punggung agak menonjol. Dilihat dari samping, burung perkutut lokal yang berkualitas mempunyai punggung menonjol ke atas. Jadi eh, seperti hewan unta itu seperti itu. Kalau di perkutut katuranggan itu seperti eh, agak mendekati burung perkutut katuranggan ceriwiti seperti itu jadi agak menonjol seperti itu. Dan ciri-ciri yang ke-10 adalah dada melengkung ke dalam. Kebalikan dari bagian punggung. Kalau bentuk pada perkutut lokal yang bagus biasanya melengkung ke dalam seperti itu. Ciri-ciri yang ke-11 adalah bulu ekor panjang. Untuk bulu ekor eh, pastinya berukuran panjang, semakin panjang ekornya, pasti perkutut tersebut semakin bagus. Kemudian jumlah ekor perkutut yang penuh misteri biasanya berjumlah gan gan ganjil listanya seperti itu burung perkutut itu berjumlah ekor itu ganjil seperti itu dan ciri-ciri yang ke-12 diantaranya adalah uh, fisik burung perkutut lokal itu lebih gagah jika dilihat secara keseluruhan fisik burung perkutut lokal itu lebih gagah bagian fisik burung perkutut lokal lebih gagah dan profesional tubuhnya tampak gagah saat dia berdiri agak uh, berdiri bertengger kemudian tidak ditemukan Beberapa luka atau darah di tubuh perkutut lokal tersebut, entah itu di sayap, entah itu di kaki, dan lain sebagainya. Jadi, lebih gagah dari burung perkutut lain fisiknya. Dan selain itu, ada ciri-ciri yang ketiga belas, adalah warna kaki burung perkutut lokal. Ciri perkutut lokal yang cukup mudah dikenali, yakni kakinya lebih pendek dan berwarna keunguan, atau kemerah hitam-hitaman, atau eh, hitam pekat. Jumlah sisi kaki burung berkutut lokal juga mempunyai arti sendiri bagi uh, orang yang pecinta katurangan Kalau Anda penasaran silahkan uh, dicek video-video uh, sebelum ini Saya sudah uh, mengulas tentang ciri fisik apa jumlah kaki dan lain sebagainya Yang ciri ke-14 ciri-ciri burung berkutut lokal yang bagus diantaranya adalah Cengkraman kaki itu kuat, jadi bila mencengkram dia entah itu ditelunjuk, entah itu ditangkeringan itu lebih kuat dari burung perkutut betina. Salah satu patokan untuk mengenali perkutut lokal terbaik adalah pada cengkraman kakinya. Coba anda pegang perkutut, lalu disodorkan jari. E, kalau dia mencengkram kuat dan tidak lepas, berarti itu perkutut lokal yang bagus dan mempunyai rata-rata mempunyai e, jiwa petarung dan mental yang bagus. Seperti itu, yang kelima belas adalah mental perkutut. Dari segi mental juga penting, karena perkutut lokal yang bagus mempunyai mental yang fighter, mental yang tangguh, mental yang petarung. Walaupun didekati siapapun, dia tidak takut. Seperti itu, jadi perlu jam terbang tinggi untuk melatih mental burung perkutut tersebut, dan perlu uh, faktor usia juga berpengaruh, dan faktor perawatan. Perkutut ini akan tetap bunyi uh, dan terlihat melek. Fighter dengan lawannya jarang sekali ditemukan perkutut pemberani seperti ini. Sebab karena kebanyakan perkutut lokal akan merasa stres saat dipelihara oleh manusia, wajar saja karena dia e, sebelum perkutut alam yang tidak pernah berinteraksi dengan manusia, jadi agak kerapian, agak gesit agak giras sampai ke tahap mental yang bagus. Jadi butuh proses lama bila mana burung perkutut itu dari tangkapan mudah hutan atau e, tangkapan hutan atau pikatan. Jadi beradaptasi dari habitat hutan atau habitat ladang atau habitat alam ke habitat manusia seperti itu ciri-ciri yang ke-16 adalah usia cukup tua selain itu untuk mental usia cukup tua semakin tua usia burung berkutut lokal maka suaranya akan semakin bagus ibaratnya semakin berkarakter semakin jelas suaranya tetapi dengan catatan bila mana burung berkutut itu punya irama dari awal Udah bagus dari piyeikan, udah bagus sampai tua pun dipelihara juga akan bagus tetapi bila mana burung perkutut itu dari awal piyeikan itu udah suaranya udah jelek, dipelihara sampai tua pun dia juga uh, jelek dan tidak sebagus yang lainnya. Karena uh, dasar suara yang penting dan irama itu yang memang penting itu bisa um, menjadi faktor utama untuk semakin tua, semakin bagus seperti itu. Karena kalau semakin tua, performa suaranya akan... Uh, lebih bagus kalau perkutut lokal. Kalau mau beli perkutut lokal, maka beli saja dari seorang uh, yang sudah memelihara lama itu, saran dari saya. Dan udah rawatan lama, dan kita cuma uh, istilahnya memelihara dan melanjutkan perawatannya, dan tahu posisi dan settingannya di setiap harinya, di pagi, siang, sore, dan lain sebagainya. Dan ciri-ciri perkutut uh, yang ke-17 adalah suara perkutut itu besar dan jernih dan padat banyak orang yang bertanya-tanya kenapa burung perkutut lokal memiliki ber, e, suara kecil e, ini karena perkutut lokal alam memang suaranya kecil e, berbeda dengan suara perkutut lokal yang sudah dipelihara manusia yang sudah terkena makanan-makanan hasil produksi entah itu pra pabrik maupun jamu-jamu dari produksi yang terjual di pasar-pasar, jadi e, bisa mempengaruhi, entah itu pita suara, entah itu suara burung perkutut itu, dan menjadikan burung perkutut itu lebih besar suaranya, e, sehingga banyak orang menyangka bahwa burung perkutut itu bukan lokal tetapi crossing, walaupun itu lokal asli, lokal tulen, dan lain sebagainya. Suara perkutut lokal memang e, penuh misteri seperti itu dan beberapa tambahan beberapa jamu seperti kencur, terasi, dan biji kacang hijau, beras merah, ketan hitam bisa membuat burung perkutut lokal itu semakin jinak, semakin manggung, gayer, gacor, dan lain sebagainya yang ke-18 adalah ciri-ciri burung perkutut lokal yang bagus diantaranya adalah leher burung perkutut itu besar bila mana diraba bagian leher burung perkutut caranya pegang bagian paruh lalu tarik ke atas perlahan jadi paruhnya ditarik ke atas perlahan pegang lehernya dan rasakan apabila besar atau kecil lehernya itu dan kerongkongnya bisa kerongkongannya bisa ditarik di bawah e, janggut atau kerongkongan itu bisa ditarik bila mana ngelembreh atau e, besar berarti suaranya besar e, seperti itu dan ciri-ciri yang ke 19 adalah e, burung perkutut lokal yang bagus adalah Kotorannya itu padat, tidak encer, tidak cair. Jangan salah, kotoran perkutut bisa dijadikan indikasi di eh, dia sedang ada penyakit atau tidak. Bila mana dia mencret, terkadang bisa cacingan, terkadang bisa eh, lagi sakit, terkadang bisa eh, sistem pencernaannya terganggu. Seperti itu, apabila kotoran perkutut lokal berbentuk padat, berarti dia sedang sehat. Namun, saat beli dari ombiokan atau hasil jaringan, kebanyakan kotorannya. Berkutut itu cair karena dia uh, beradaptasi dengan makanan-makanan yang tadinya di alam tersedia beberapa makanan, dan kita pelihara di alam manusia itu cuma uh, kadang cuma dikasih milet dan tidak seperti. Uh, konsumsi-konsumsi yang ada di alam seperti itu. Anda bisa memberikan juga dengan obat cacing atau penjemuran lama burung seperti ini hanya stres dan proses adaptasi saja dari adaptasi dari alam hingga adaptasi ke lingkungan manusia seperti itu. Dan e, kalau bisa burung jangan dimandikan dulu kalau kita membeli burung dari ombyokan tapi dijemur saja sampai kotoran kembali normal. Lokasi tempat gantang sangkar juga jangan dipindah-pindah biar dia cepat beradaptasi dengan kita, cepat beradaptasi dengan lingkungan di rumah dan cepat beradaptasi dengan lingkungan keluarga, seperti itu. Ciri-ciri yang ke-20 adalah ciri-ciri burung perkutut yang bagus adalah perkutut tidak grengbiakan. Istilahnya tidak giras dan tidak gesit. Burung perkutut lokal yang bagus tidak akan grengbiakan, tidak giras, tidak gesit saat didekati manusia, saat dilewati kendaraan, saat Dilewati lalu lalang manusia dan lain sebagainya, dia justru akan tetap tenang dan e, menata tajam orang di sekitar, dan dia tenang dan e, duduk bertengger e, seperti biasanya, seperti e, tidak ada gangguan dari lalu lalang keluarga maupun kita, dan lalu lalang e, mobil, motor, dan lain sebagainya. E, seperti itu ulasan-ulasan. 1-20 tentang ciri-ciri uh, burung perkutut lokal yang bagus. Mudah-mudahan bisa bermanfaat untuk kita semua. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini. Ambil ulasan-ulasan yang baik saja. Buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Uh, dan jangan lupa, uh, tak lupa ke saya ucapkan. Semoga kita semua selalu diberi rahmat dan hidayah. Selalu diberi banyak rezeki. Selalu diberi kesehatan selalu. Selalu diberi kesuksesan di dunia maupun di akhirat. Dan salam rahayu, salam komania, salam persahabatan, salam kekeluargaan, salam binika tunggal ika, salam kuyuk berhukum selalu. Dan tak lupa pula saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.